Angni biming Balse R Marak, anga Chokpot Bibagrini ong·a. Biming angni group-ni bimingko Sildoesa Self Help Group ine minga. Chinga chingni group-ko 16 ja 12 2017-oni chinga group-ko a·bachengaha. Uandake chingni group-o chinga saksku donga aro chingni group-ko Sildoesa ineming chinga dona. Dakeming chinga dingtang dingtang ia MSRLS-ni gita dakchakanirangko man·a. Basakoba uandake ia chingni area-o training-rangko ong·aton uarango chinga skie ra·a. Aro uandake Shillong-o changsa March-ni 21-oni 25-ona 2022 bilsio ia jam aro uandake squash tarianirangko aro dake achal aro dingtang dingtang wine-rang tarianirangko chinga skie ra·na gita man·aha. Dake training-ko man·ani ja·mano, uandake anga re·bapile loan-rangko PMFME-niko loan ra·emina, ia bosturangko da·ode tarienga, jerangkon chingna skie on·achim, uandake iarangko tarie bajarango basakoba pala, basakoba office-rango, uandake basakoba mela ong·atarango, uandake basakoba saobarang order ka·genchim ong·ode uarangna pala. Anga dokanrangkoba rikaha, uarang matchari matchotaha. Indiba anga da·ode uno a·bachengatkujaenga, dakeming ia bilsian ua dokano je bosturangkon anga tariahachim, uarangko angni tarigimin bosturangko uano done anga a·bachengatgen. Uandake adita dakchakanirangko iandake pala sim·atchi anga man·a, dakeming songo noko donggipa ma·giparang ba dake chadamberang, jerangan group-rango da·o dipet napkujaengachim, na·simangba ia self help group-o napgenchim ong·ode, dingtang dingtang janggi tangani cholrangko iano da·ode man·enga. Unigimin ia group-o napachi saobarang ia cha·ani, ringani, food processing-rang uarangko ka·na gita man·a, uandake sika koani, aro uandake jila kaani, aro uandake dingtang dingtang janggi tangani cholrangko dake ba skie ra·na gita man·a. Unigimin saobarang ia group-o napgijagiparang donggenchim ong·ode, ia group-o napgenchim ong·ode, maiba mingsa sikde dakchakaniko man·gen ine anga na·simangna agana gita sikenga. Aro dingtangmancha ia MSRS-ko anga mitela.